Et Penduguet, ça en fait, c'était, ils avaient créé un cercle de danse et sur place, vous aviez des costumes. Et donc à l'île de Man, on s'y est rendu deux ou trois fois. Morwena, par exemple, une des profs, elle était très investie dans les séjours linguistiques, et etc. Et du coup, les jeunes ont profité de voyages au Pays de Galles. Nous, on s'est rendu avec eux en surveillant, entre parenthèses. Les profs avaient demandé, avaient cherché des parents pour donner un coup de main, parce que c'était des rumeurs. Ils sont toujours un peu. Et donc, ils avaient cherché des parents pour encadrer, quoi, entre parenthèses, notamment à l'île de Man. Et puis, l'accueil était formidable. Sur l'île de Man, ça, c'était un accueil sensationnel. Au Pays de Galles aussi. Et du coup, les jeunes se sont investis et du coup, ils ont gagné en maturité parce qu'ils ont été obligés, Morwena et les autres profs les ont incités à se prendre en charge et puis à gérer, à s'autogérer en fait. Voilà. Du coup, nous, sur la semaine, on n'avait pas tant que ça à reprendre, hein. Mais Morwena noa goulennet gant liseidi hag a oa penaos boaz da zañsal e kelc'h keltiek pe o c'hoari sonerezh. Dibabet e doa, pe n'eo ket dibabet, mais goulennet gant liseidi, marteze pevar pe pemp. Hag raktreset hon eus un dra bennak, evit ar veajoù e n'hon eus ket Morwena n'eus raktreset an traoù, met a-hend-all evit tout ar pezh a zo dañs hag sonerezh, e bet graet ni oa marteze pemp o choaz un tammig a war-lerc'h e bet deuet tout al liseidi o doa c'hoant, memes ar re na ouie ket dañsal, hag hon eus desket dezho dañsal. N'ho poa ket ur c'helenner dañs? Ba, ni eo a zeske dañsal d'ar re all. En fait, sur l'île de Man, c'était quand même un mini festival interceltique comme à Lorient, avec des gens qui venaient d'Écosse, Pays de Galles, enfin, et cetera. Et on retrouvait un petit peu des similitudes dans les groupes qui venaient à l'île de Man. Il y avait, et chaque, sur la semaine, par exemple, en début de soirée, il y avait un apprentissage des danses, par exemple, du Pays de Galles. Et la soirée, c'était un Fest-Noz Pays de Galles. Le jour suivant, c'était soirée apprentissage des danses d'Écosse et puis Fest-Noz danse écossaise. Mais quand on a fait, enfin, quand les enfants ont fait la soirée Fest-Noz de Bretagne, alors là, ça a été tohu-bohu général. Et alors, non, mais c'est vrai que c'était la deuxième année, je crois. Ça a été vraiment avec des rappels et tout ça. Non, mais c'était vraiment sensationnel. A pezh zo bet choajet ivez, peogwir c'hoant hon oa ober un dra disheñvel, setu eo bet gwisket ar merc'hed e paotr hag e paotred e merc'hed. Hag a pezh a oa dreist gant ar skipailh. Il a Tu fallu vois- argumenter avec les profs, hein, quand même. Ouais, ya, re oa komz gant penaos ar gelennerien memestra, mais ar gelennerien a oa boaz da leskel ac'hanomp, n'eo ket dibab, mais ober un traoù hag on oa c'hoant ober, ma oa tu e ober. Hag un dra ofisiel oa, pa zo bet gwisket e merc'hed hag paotred, enfin, hag merc'hed gwisket e paotred, an nozvezh ofisiel oa, setu, ya. Non mais ur bern reuz a oa, mais gant ur bern Penaos plijadur. ho peus graet da lâret ar baotred eus lakaet se ar merc'hed hag ar merc'hed eus lakaet dilhad, mais klokad a ray, be oa ven gant an dud? Ouais, evel just. Hag a zo bet, digadigadon, hag a zo bet, hag a dijet. Me zo dir vag e pa dare melen benno, hag.